Vahchap Kuki Channel thusoh lahkhom miho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi thusoh chomchom lahchom ho ana vekhom kit u hite. Greece gamsung Larissa khopi muna train tohsetna jeh in mi tampin thina ana toh un, kisuhkhahna nei jong tampi ana lhingin ahi. Hiche thilsoh chu Prime Minister Kyriakos Mitsotakis in mihem suhkhel jeh ti chu human error jeh ahi ana tin ahi. Greece gamsunga train tohsetna thilsoh gimnei pen a het achesa leisim nikhoa Larissa khopi muna train kitatona thilsoh a carriage ni kitetto a khat meijin ana kah jeh a asunga um hon thina ana toh u ahi. Train kitetto teni khat chun simlai chapang tampi chu nikho sotpi holiday akilha jou uva themjilna mun lama dinga ahung kile lam u ahin, khat joh chu thilpo ti chu freight train hi a, atol mi ni bou touva ahi kiti. Tohsetna jeh chun passenger 43 in thina ana toh un, tampin kisuhkhahna ana nei jun ahi. Greece Emergency Service ho seidanin firefighter 150 val chule ambulance 40 chu thilsohna muna chun manchah ahiuve atiuvin ahi. Greece Prime Minister Kyriakos Mitsotakis in jong thilsohna mun chu vetlhahna ana nei jin ahi. Thilsoh toh kimat in Larissa muna station master pa achungthu khol dingin police hon ana man tauvin ahi. Hetthei khat chu hiche passenger touna train chun mi 350 apoh ahin, freight train lhaina track a chu kilometer saupi ana kilhaisah ana hi. Hijeh a chu hiche lai muna station master pa chu atohna ngaisah lou jeh a tolthana tia ngoh in ana man un, adamsunga songkul tangthei dingin aumin ahi. Greek Transport Minister pan jong tohsetna thilsoh jou jou chun haina lekha ana seplut in ahi. Hinla Greek Train Unionist hon gamsung train thua alhinglel avat ho chu kum sotpia pat a hung um jing ana hitai atiuvin ahi. Hiche thua chu achesa lhalama jong lekha sena ana nei uvin asei un, train toh kimatna thil kisempha ho chu ahina bangtah a kisem lou, poorly maintain ahi atiuvin ahi. Achesa kum masa a jong safety supervisor pan kum 2016 kum a pat a train toh kimatna thil le lo kisemna dinga paisa kisulut ho alhasam vale tia gihna ana neisa ahina chunga atohna kon haina jong ana nei ana hi. Gamsunga Labour Union hon hiche thilsoh gimnei toh kimat hin gamsunga train toh kimatna natohna ahin adamthei lou natna lhahsamna aum jingin, natong ti chu staff chule resource ho ahina bangtah in alhingpoi, rail lampi light chule aphat toh kitoh a upgrades achelhapoi atiuvin ahi. Tohsetna toh kimat in Athens khopia Hellenic Company train office maiya mi sangval in kiphinna ana nei jun, kiphinna nei abang loi khat in office chu songa bununa jong anei jun ahi. Police hon mipi kiphin ho nochehna dingin tear gas kapkhumna jong ana nei un ahi. Greece Prime Minister pun tohsetna toh kimatna kholchilna aumna dingin Independent Committee of Expert semdoh ahina dingin ana phongdoh in, amaho chun tohsetna thu bou hilouva project ho sottah dia aumna thu jong kholchilna anei dingun ana seiyin ahi. Greek authority ten gamsung pumpia puldouna opna ni thum ana phongdoh in ahi. Iran gamsunga numei simlai ho themjilna suhtangna dinga anehna uva gu poison ajaosah uve ti thuthang ana um jou sotlouva numei themjilna mun chom choma kon simlai 100 val lam food poisoning jeh a hospital mun ana lhun jeh un simlai nu le pa tampin Tehran khopi muna kiphinna ana nei jun ahi. Kiphinna nei hon gamsunga vaihom lenpen Ayatollah Ali Khamenei sapsetna khulang sapna ana nei jun ahi. Achesa lha thum sunga Iran gamsung khopi thuma kon numeite themjilna muna simlai 100 val ho chu aneh achah lah uva gu apan jeh a, haikhap louna natna ana nei uva, hitia chu hospital a vetkol a ana um u ahi. Hiche thu chu vaihom loi khat chun mi phabep numei ho themjil ding deilou hon abol u hi dingin asei un ahi. Gamsunga thusoh ho seidan adih ahile, numei ho themjilna school 10 val hi melhet lou ho chun atup u hi dingin aumin ahi. Hiche ho lah a chun gamsung sahlum lam Ardabil khopia school sagi, chule Tehran khopia school thum ahiuvin ahi. Hiche jeh a chu simlai chapang 108 chu hospital a vetkol ana hiu ahin, hinlah adinmun u nasatah in aboipoi akitin ahi. Iran President Ebrahim Raisi in a website na hiche thu toh kimat in Interior Minister Ahmad Vahidi chu simlaite insung mi nu le pate toh kijemna kholchilna nei dingin ngansena ana pen ahi. Alangkhat a, gu mangcha a simlai ho tha dinga gu ngah mi thum kimana kisei thu a chun Interior Minister phon ahilou dan, thuhil lhem ahi dan le police hon hiche thu toh kimatna koima amat lou dan u ana hilchen in ahi. Geldoh thei khat chu hiche thu achesa, kum a hung kisei pat a pat, hai hahsatna neiya hospital kilhut hi, tuni chanin simlai 1200 alhing tai akitin ahi. India khopi New Delhi muna G20 Summit sunga Foreign Minister ho kihouna achelhah jing laiyin, vannoi gam hon India vaibol dan achaina iti ahung um dem ti lungmit lhah a avet jing lai u chu ahi. Ajeh chu hiche toukhomna hi Ukraine chungchang thua solam le lhumlam tia kikhenna asan laitah, ahina bana China in apatna datchatna atuhchah laitah a um kin gon ahin, India in hiche kiloikhomna G20 sunga vaihomna chairmanship hina alah laitah ahi toh lhona vannoi boina hi iti lamdol a heitoh a, suhchama um a hichun vannoi mitvetna India hi ja le ngaisang changa tundoh hiding ham ti akhohsah laitah khat chu ahi kit in ahi. Hetthei khat chu India in Ukraine le Russia kiboina chunga panpi tum hin neilou, neutral hina dinmun ana lah jing ana hi. G20 toukhomna jong hi bilateral meeting ti chu gam ni cheh a kimuto le kihoukhomna dinga poimo tah khat ahina chunga, ahitia kihetthemna neilou India le China Foreign Minister tenin jong kihoukhomna anei lhon ding ahi. Hiche kin a chun Indian Prime Minister Narendra Modi in vannoiya soh sum le pai lhahsamna jeh a boina, hoinun gujuh dan kikhel, hivei natna, galguh bol, gal le tol soh ho hin vannoi kivaihopna ti chu governance alosam dan avetsah ahi ana tin ahi. Alangkhat a hiche kihouna ahin China le Russia in Western gam ho hin amaho lungdei bang hilouva, akoi ho chunga kihna le blackmail bolna anei khum jing e ana ti lhon in ahi. G20 Foreign Minister ho toukhomna India khopi New Delhi a achelhah jing lai, Western gam hon Russia galbolna thua phutna hatah a anei jing lai uvin, Russian President Vladimir Putin in Ukraine chunga operation kichelhahpi hi Russia sochatna kihuhdohna ding gal ahi ana tin ahi. Vladimir Putin in aseina a, Ukraine gal thua Western gam ho toh kidintena hi gellou lamtah a hung sohdoh, Russia mipite sochatna le kihuhdohna ding gal ahi ana tin ahi. Hichu Vladimir Putin thuseidoh hi Western gam hon Ukraine gam in chamlhat amu tokah uva, Russia phutna anei jing ding uva kithuhna ana nei u toh lhona ana phondoh ana hi. Hiti ho thusoh kah lah hin Bakhmut muna khopi sung khu in Russia sepaite buluna nangin Ukraine sepaite theitup son apang jing uvin ahi. Russia te tahsan dan a hiche Bakhmut khopi hi alah jou uleh Donbas gamkaiya mun poimo jouse amaho khutnoiya um thei dinga agel u ahi. Bakhmut khopi sunga building ho jouse atamjo akichai, akisuse gam ahitan, Russia sepaite le Wagner Group ho hin tantih neilouva pumpi alhah khum jing uva, anailut aum jing u chu ahi. Chule Zaporizhzhia khopia Russia ten building ho missile akap khum kit jeh un mi nin thina ana toh kit un ahi. Russian President Vladimir Putin in G20 toukhomna chelhah lai ahi jeng vangin, agangthei pena United Nations Security Council meeting toukhomna dingin phutna ana nei jin ahi. Hiche thu chu Care Alliance Group tia kihe hon Ukraine toh kinai Bryansk gamkai a mi gup tah ana puimang u ahin, hiche terrorist ho buluna ahi ati ahi. Moscow a kon thuphon chun hiche galguh bol terrorist ho suhmangna dingin security service le military ho akisol lut e ana tin ahi. Chule Russian President pu chu thilsoh jouse apetpet na akihetsah jingin ahi ana tin ahi. Russian Federal Security Service hon Russian News Agency ho henga ana phondoh dungjuiyun, Ukraine thalchoi galguh bol ho chu buhbang noiya agoh a gamsung hung lut uva, hitobang thilse ho chu abol u ahi. Hiche ho suhchimitna dingin sepai ten na atong pen tauve ana tiun ahi. Hiche thua hin alangto gel a kingohtona adim lha jengin, hinlah koi seipen hi adih hi ham ti photchetna aumpon ahi. Ukraine President Volodymyr Zelensky in Russia vaihom ten Russia mipite lungsung kichatna Ukraine mudana dinga abol u ahi atin ahi. Chule Ukraine sepai ten hiche kingohna thua hin ima ahet phah lou dan u ana phongdoh kit uvin ahi. Hinla, Bryansk gamkai a Governor pun, galguh bol hon kal heilai khat chu thal a ana kap jeh un, mi khat in thina ana toh in, chule kum 10 cha hinalai chapang khat amachang e tin ana phongdoh kit in ahi. Tumasanga ana um kha be lou thilsoh khat a Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu inneipi Sarah Netanyahu chu Tel Aviv Salon muna kiphinna nei hon ana kidintepi uvin ahi. Hichea chun police hon ana dallut un kiphinna nei ho chu ana noche uvin ahi. Police hon mipi ho suhchehna dingin tear gas le adangdang ana mang uvin ahi akiti. Hethei khat chu kiphinna nei Israel mipite hin dan kisemthah judicial reform chu apom lounau chunga government chunga kiphinna ana nei u ahi. Hiche thilsoh toh kimat in Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in chamlhat tah a kiphin theina kiti hin gam khat chu vaihom beidan le boina dima pui thei ahi tina license ahipoi ana tin ahi. Khantouna nei mipi khat chun kivaihomna bei kiti chu pom thei pontin ngaidan kibah louna tampi um jongle palgal kai lou ding thil ti chu khutlha kiti le vaihom bei banga chalona kiti hi het ding ahi ana tin ahi. Thusoh apatna pat achaina chan ngaiho jouse nachung cheh uva kakipanau kahin phong uve. Thusoh thah imu kit kah uvin, nabonun mangpha le chibai.